HMP Yeah. gore manesho wa tswa tsala nna ke tswa ke le setso Yeah. tse tsa gore sentle Facebook o etsang jwang ka nna ke na taba le Ke tsa bona. ke tsa bona so na nna ke a o check rate ba tswa ba tsi sharp wa ba tsa ba ke o tsi le la ba ke na taba di nna ke tsa tshwekeng nna bona ba re sentle di sentle le tana ke ba bona se ke sa ba qala ke ga ba ke tse ba qhube ba I tried on a flop with batho. Yeah. Se ba senana ka wena ona. ha ke na flow go chaka batho ba nna ke na flow No gama la ola manje. ke sentle straight Sentle straight. sure Sifani. June. Aw, Mina so paka ke bona. Facebook o shutile ka di info. Taba ske life eletse hayi. o taba ske Qhubeka ona. bana taba ske electron wa tsa re ke iqale na fili ya ne ke la o check ba no ke la school Disene, ke disene. oh you Taba tsa sekolo mo go tetse ske. nna re ke iqale wena so tla ibona pele Tsono. nna ne ke nganyela ske la fili o tswa ke batla o tla ske a ka re 12 so tla ntho ya hore yona ifele bilitsa ina ne ke sa iqale no ka grade 12 ke hlakana le cruise ya ke lo fa one Sebana no go bana banyana. ke sheba ke lo Fankas. ke top shala una le bo member mfulo wa mskela bantu ba bona oh na Dimitri so alize skela tse business malai isendele ba bona la ho tsona ama re mpoze skela So right now no. No na kwa tlotsa like we need to na jwa. To shala iki no ske like ke ne go mouse pad. mfethu ne ke flow ba Ethi abafethu sokuba umongameli ethethene ethethene iphosela lasemswati kanti wadashisa isikhathi eside phinde futhi iceda amakhaza mabathi ubani ukapteni ni-team loyo ku-background bafethu siphethe i-cameraman yethu nosimnandi omnandi bafethu basazoguca basithunuke bajuluke banamanga sebazwile siphinda futhi bafethu bekani namhlanje bafethu siphethe i-number 1 Soweto Celeb bafethu on the stage bafethu bafethu over to him bafethu njayami awubatshela ya mo ke sentle je ya re ba fitu ka time ka nako ke tlile mo ke tloga ba dipoto ya fela jwalo tloga go ba ba dipoto Fedi Matalo wa tseba company obvious mfethu wa tsebahala like all over wa ntso mara Fedi batho ba o tseba through Facebook wa ntso flop eda batho ba o tseba through Facebook ga ba tsaba go right sentle ke mang ba tseba ntho ba e bonang Facebook wa ntso nna ne ke re wena o ba jwetsa gore nna sentle ke nna motho so wa ntso ba tlo lo jaja by the post HMP ne gore manesho wa tsala nna ke tseba ke le sentle tse tsa gore sentle Facebook o etsang jwang ka mina ke na taba ke tsa bona ke tsa bona so na mfethu ke tla re nna ke a o check rent wa ntshwana ka o tsi sharp wa mba ntaba ke la o tsi fetang dale la ntshwana mara ke na taba di dipuo obvious nna ke etsa ntshwe ke nqanywang wa ntshwana bona ba re sentle di sentle le tana ke dikene mfana ba bona se lonke sa ba qabe a ke ra ba nketsetse ne esomba sa uto ha ba bua ba qhube ba bua ntshwana ba qhube I tried on a flop le batho ne se ba senana ka wena ona flop a ke na flop o tshaka ba ntshwana ba bue nna ke na flop no gama la ola manete ke man ke sentle straight sentle straight sure Sifani June bona gore tshwantse ke bue le senemi ya ka botse if you comfortable o ka ihlehle tšhono ya nna ke sentle fela tse tsa senemi re tla di bona next time sure okay sharp nna so phoka ke bone o le Facebook o bone o shootile ka di-uniform no taba ske life eletse kae o taba ske qhubeka or bana taba ske le tšhono wa tsa tletsa re ke iqale
wabo nna fele yane ke la o check trend empa ne trend ke ithatela sekolo Mm. wabo Disene, ke disene. you Taba tsa WhatsApp sekolo mo o kgutletseng skele. nna e re ke qale wena so tla ibona pele hore e jwang wa ntshwana Ne tjho no motjha. nna ne ke nganyela skela feel on ntshwana Mm. ke batla ho qeta skela ntshwana Mm. a ka re G12 so tla ntho ya hore wa bona di-Philip di tsa nna ne ke sa iqala ya kgutliswa wabo no ka grade 12 ke hlakana le cozy wabo so da skela sa ka obvious mfetho tshwantse o be strict ke roll grade 12 Yeah. tshwantse o Tlametse focus ba ne and le stuff order. no le nna ke tsebe di-Facebook e tsalang ke tsebe le gore keng Facebook ke o cozy o tla mo life-eng ya ka ntho le nna se ke bona bona a ke sa batla ho mamela dikela no se ke tsa eng skela se bang qaba yabo and mametric a skela tshwantse o cooperate mfetho be lining wabo o be a skela se sa bona hore bo sentle ke yo di phone wa trend wabo se ba champisetsa no bo se le bo meme hore diamond the reason why sa skela Yeah. ke ding ya di-Facebook ke di what Banana ke peer pressure. sure no ba reng skela mfetho lezi zinto zenza siyakukhuza ze no ake khona ho di tlohela ka bana ke poster batho ba bona Simple. Like so se like le la gaming. se ke le gaming nna qala Mm. yabo so maybe ha ke lo fa bo my one E se banana hore maybe o nang banyana. and sheba ke lo vile le nna Bankers. ke dom ke sha live hona le bo member mfolowang skela wa ntho ba bona go nna le metri ngithola alize skela le busy nama live ke send and ba bona la go mfano amami e re mcoze skela So right nona ga o fihla ba ga go bonotse ba paepe. wa ntho ke potse tle ba mpone va nna no Facebook a ke qava ke qabisitse ke cozy ntho tse paya ke qala ntho ba reng ba mpone ke le busy di live okay ikhuphula live tso re bona ke kaofela motho wa ntho ba bona jwalo skela hore ntle ke diamond a mamedi mona re mqotsi ntho ba nqotsetsa la ikgutese skela No like peer pressure ya da skela no endlela jwang cause o vya so fele o tlo go wa keleza la o ka wa focus tla se a ke go cool chomi ke o le seng wa ntho so le nna ne ke loser mfetho go re tshwantse ke focus ke a bone sentle and hwa bile qala ho kena gaming wa ntho le nna tshwantse ke ba wa ntho ke wa thabiso right pele o ntho tse jwalo ka loser focus ya ne ka loser focus from that ke bona skela senkimela so right no sa khone handle la pressure e sure mfetho ka bana ke qala ho kena gaming ke la handle jwang ka bana mfetho o qala ho kena gaming a ke go wa chisetswa man wa ipona po so no se ke itshola vele hore ntle ke ne ke etsa so ntho tse jwalo no ga welcome inside the fatherhood industry you tshwere jwang fatherhood sure ntse re grand you tshwere grand no we maintain jwang no we maintain le wena cause I'm fit ona motho o sa tsebeng gore Facebook a ga e jaaka matala ba e shapa Nike wa dribble left right and center so maintenance fana ho bua vare ne nna fele ne ke batla mogala ka nano gore no like ngwana o serious bua ntho tse serious ka nta yentse ke di yentse ke ntho tse ba re ke no go ka khutlela mara and never ke lahle ngwana da never lahle ngwana bile wa ka never ke nna amara shela o thuntsweng bana cause most of my time ba balele le ba e shebileng video ba balele ba balele yeah when tse grand ba ska balele no na ke batla go tsaka like we maintain jwang wena fetso shana ke no se ka like ne ka yo wa spani mfetho ne ke flop a tsho ba tsetsalang a bona a ke obvious nna ke motho phandang ka di dai wa ntshwa so like ke na lonana ka nyuko e so wa ntshwa tshwantse ke tse so ka nyuko e so tshwantse ke tse so wa ntshwa so like ya ke na le maintainer jwalo la machita re ba fete skip mamadi le maole luna no thusa side ya obvious so right wena ona ne financial discipline like shelter tsa wa khona di manager grand o ga e ya ngwaneng e ke ya what la nka no choose ba le grand ke re machita ka go tsala ke fisa le eng no ke be nngwe le side no nna ke batla go taba beef e be tsala la Facebook le wena le baptist gore ke mang ena o because of no feel site la sa poster di video tsa di poster ngwantsha nna no ke re tlametse o fe batho sa tla la story ge ntle ke da campaign tshweso because ke bontsha o poster o re ntanga wa o poster di video tsa gale and stuff ya kantle o bua like regarding kelona le da ne ba mshuta ya ele ya kelo le mona le le tshotsa no so like and wa bona ntshotsa kelo wa di bua device tsana le video e ya ka ya gale
wa ntshwara. So o So di-connect-ile. wa ntshwara di tla ka ntshitse la man ke video ya kgale da mona ha ke tsebe le gore ke pisene ka bereda ke paisitse ka isa ba ke video ya kgale so like o di mixitse ntho e tunang ke masepa. So motho o na bua ka ena da se baby mama wa straight. Motho ana bua ka ena da Yeah. Ke lo ba mo shoot-ileng da. ke baby mama so no Straight. sure wa ke re le nna vele ke nna ke qadileng da ikgutisa ntho cause ha ke batle bua taba tse antle no na le him ho and le nna na ifakazitsa hore bafethu batle iqala taba e obvious na tshela batho go spata ntho so like ile ka kwata wa bona. Alright brad wena no sa batlo ga tsamaye no batla actor mature and like Sure. fetwa sa relax ka taba wena o itlatsa strata jwalo. So like o petile ka jwetsa batho hore like nomntwana no wa bona no like bayitlatsa mfethu wa nkhabatsha le nna. Mara ne tlametse mfethu wa tsebala o batla gore batho ba tsebe gore Okay, ke sure matsala. one choice but is it and stuff okay sharp ke dumetse mara like a sa itlatsa no because le nna ke postitse ka etsa mistake vele ke sa nano mfethu ska jwetsa batho then I lo share the video na mara mtle do lokisitse ditaba le mokele. yeah I know re can next ra ntse tse pa a bona le bo no fitse jwang wa bona maqala poster video like I create a scene e seo ba tseba because of no o linkile video ya gale le ntho e tsalang and and no di a tlo costa hlakana. beef between wena le mama One shot. yeah So nna go flop ba ka ke na taba ntho tse ding baby mama ne di bua like a se tsona le tswa ke senke le hlong o na ntho tse tsa hore ra kula nna ho neng batho ba re ke a kula matla wa mpona ke right mara ntho tsa kula so one shot go tswere ke tro and I ke le hlong ya kruba ke tsang na drop nka ke sola ka drop mjaivo ke ntho e jwang like una le nqondo ha ne drop ke na drop mara o bua di-var because of like una bokel most of it mo fetsa go hlokana le bona ba tlo hae mang o na le pipenya why all along nna tse re jola ntse ja re hlokana so se ke bana le pipenja jwa ana gore ke complainela dialing ya hore ba re nna ke a ku then like ka bona nna tante o bona ntlo gore mano maybe ba batla o test o post test down na Facebook we be and I never get into Bahlala. mna bahlali mna bahlali I never get it so na ke issue ya hore why o change banyana so like left right and center wa tsala e khutetse wa tsala e khutetse mfethu a so re ke change ya ke le mfetwa bona maybe nka reng tshotse like tsa bo ke lenyana so ke ntshotse ne ke di etsa gale so ke ntshotse ne ke di etsa mrao kwa no wa and I saw re ke ba change gore like wa bona maybe Medi ne a tlokana lona batho ba ba tlo re ke nna ke msile a ba tla go company ke inside the relationship e one time a ba tla go ke le wentseng nna se ke msile ke msetse for a reason and akusukuthi njalo mamina mangihluka no ke dimeng wrong le bona ba go mfiti ba bang ba faka dikoloi ba etsa o ka ploma ke lo jwalo and then never mfana nna ntho ke etsa mfethu ba bo ke le ba re batlang ntho so that's why le nna ke na le okay e re ke mkae so most of the time ko no ba lahla go wena ba lahla bona gale kwa bona ke bona ke nna ke ba lahla gale no wa fetwa lokise taba a ke hlole mfethu ka se hlole o zamile nka se jwetse motho ntse ke rasa le no o go twa qaba o tshwera itele go so like so like since wa bona o ga se sentle mfethu na ne di extempire la re ka kena profileng ya o no like ra ya through timeline ke bo I love you tse ngata different cultures so tshong nna ke bona se ka mathata a se wena ke bona so ke ntho nana gore most of banyana I ba understand ka wena like lo reng most of bona o hlokana le bona because of this reason ena ke tsebe ke ka re wa bona tsa batho like o feel like king to ka banyana most of bona ba tsotseng bona ne ba se understand ka wena gore like wa bona nna fele mfetsi wa bona a ko kgalmela ne go ba mmamela ummamela mara o batla ke mtshita ba tshita kaofela bantse ka ummamela no o etsala bithuang so nana ke a move ke tlo bontsha hore a ke hlanye hona le batho ba nna ba bangata batho ba re ratang ka mokanteng tsho ke mka chance wena wa sa na di option a bona hore happy so batla go gutla ona ke tla gutlela wena never ke etse ntho re ape a o ye mo so like ke ntse ne tshwantse ba understand hore ke okay sharp ke bua le wena ke a o kgalmela ha o mami ke man Snyder
Ai ba nkare ko wena. wa ntjwa. Mm. So that's why re na le ho hlehla mfetsi, Ene le ho ka hlehla. flop e tlo reng if ba ka mo tshwara ngwana o motho o tlo re nna ke jele medi a seng. Wa e bamba ya Eya. e jwalo so wa mfetsi taba tse tsa bokele So wa mara bona maqala ao a trenda ka Moja Love fitse jwang? a ka inaka o bua fa Eh? a ke re ne ke qapa Eh. vele so ya ke sha ka inaka o mara nna ne ke stresswa ke ya ka fela da ya hae ke ya bona Le wena o tlo hlahela. a ke tsebe So Mama Sotlo feel jwang cause ke bone like no gonpo ya nnete no. Mama Sotla understand ke ntho ya kgale. Ke ntho ya kgale. So ke di-video tsa kgale tseo vele. A se seng kgale wa bona. Mara ke disebo January. Maybe ya ka no ke hla ka lona last month. Yeah. Video eo re shebile show eo ya Motswala re shebile last of last month. Yeah, before yena ke hlakana le yena. So le shele le two le cause o shaile pele ka shafta yena. oh. Ntla ba la ta So mabo. le feletse ka le match yao ya Moja Love. Yo, ke yona le tswa ke sa batla gore batho ba shebelle. Ke mo file plaque right o ka jwang? Nna le ke lo ga buisana o tlo re vele. Ha o bja se. Tshore no ne ke expectile someone fito chesa No le sengile ka nako eo. ai ne ke se seng bana ko rata dintho a ke re wa ikhupola le motho Ka o tshwara ke masa batho motla TV ya o ba batho sure so ne ke sa le o sengile ke fitla ra ke hlakana le motho mo vele ai o nyetse ke lo le swa le o tsheditse tshotse So le fitlile na o qava o re one ka No ba ka, flop it one ka o paisisitse ba o paisisitse Moja Love. ene fitile ka mphaphele o a ketsa No le o shele di suit because nna ke se shebe date o ga e so ana ke sha di shoot ba nna ke sha ba ke di ya o chana ke wa tseba ke shaile na ke kenye di suit ke lo bona mang ai so no wena ne according to wena because ke like maqala o fede Sure. like ha o nana o batho ba jwetseng ka o fela ke o fela o bona ka go best for yena for course yeah according to wena ke re ke ditotse tsa wa se Sure. yeah for wena ke mainly kutlwano ke mainly kutlwano fela a le nae le nae fela bana fela ke no mona ka kana grand sure so wena favorite ex wa him ke Yolanda isho mfana wa stress ngwana o le spat o senyehile ngwana o spat yo spend na le motle mfana Yolanda ke ngwana le no shoota le ena ne o ka go mo ke pinki yeah mfana wa bona o ya mfana ke morata mfana o senyehile mfana ngwana o na plomava na ploma Jozi sibane esa nene Jozi masepa Jozi mfana o le metse mfana o ne ke re ke batla ho mmona ama batla no wa tsoka se molukisa ke tshilo ntho ka re ke batla mo lokisa ba mpontshe yena hore ba ke tlo kgona mo lokisa bontsho go ploma va jwang le bo mang ke tlo kgona mo lokisa ka one yo spare ba o le metse so like ntho ke batla go botsana bjene go like post tsa batho di a o hlaba right tsa ha ba posta like kana yeah se ke di tlwaetsa o tshwana le o nare before obvious taba tsa bo o tlo kena fatherhood industry wa ntshwa like wena o postile wa re wa e go jele re le 30 ma go kgetha nna ke be ntatwa ngwana di post so ntho ke nnete gore le mjele le 30 go ga ba bona a ke batle taba e khutile morao feta ba batlo e shebela e khutise ga bo mara akuqala ba re tlwele batlo re oh so ke ntho o tshega re le go e Moja Love for sengwe e ntse mo re ketse o e Moja Love yeah no like obvious a ke re vele ho ile cozy no ba qaba cozy ha di maqala so aba tonze maqala wa hae babo so vele ba ntontsha so e tswile show e go jwang mfana kutlile ba re tlotsa cause ha o tswile ya cozy le tse ding tshwantse di tswa which is ho latela ya kada so yeah so ka re if you to give a message like to your younger self and so I get no so ke mjimane sure yeah re ke re ka ena message am fe to post ile Facebook sure it's ta ga buka ke sa e upola postele it's a boy like to your younger self ba ka go ika message like o ka re aza nkare ke ska ba le taba go batho ba re at the end of the day motho a never wetsetse next so wena tshwantse o ipone go etsa jwang ka bophelo ba hao ntse o zame mo o zamang o phushe mo o phushang
motho a bua hampe en feta a ska nkela data wena etsa ntho ya gago. So wena o bona ka ke yona ntho o ka watileng most or like o entertainer batho Nna because no ka bona ga batho o sa ba nkela hloohong. mfana like a ke na taba mfana ke ntho e ke godileng ke tjwetsa yona la ka mpona hore ba nshada strat ha ba nshabile especially ko strateng wa tseba strateng di a etsa wa nka ba bona ba nshane ho njani a kotsi ba tlametse go thusa a never tle mfana nna ke a betcha mfana wa bona hore diamond e fetho keneng tjeng stress a never phela mfetho khale di etsa le mjaivo ha de for khuluma kodwa fetho maybe wa tla cause ke maqala ke like for example the vele ba kile ba nshayela pela hae qala bona tsotse ba ba kile ba ntlapela pela hae ke a bona le ba o shaela a ke qaza ke ba qaza emana a ke ba ba fetse ba batla go shaya sure a ke taba go ba jellene bo se ba jweng nna ke tsebela ka bo kele ba bona ba ikhosa nna ka se mpone tsa media ke tseba ithola le wena ba itlisa ndo ne bohane mfetho. so wena ga lo kena le metseng ya batho Wa ikela ba bangata ne bang ba itjwetsa mfana gore a sena motho ba itjwetsa gore ba gone and wena o tsotse o shebile cause ba fella wena nna ke tjweditse la ba bona di video tse trendang tsa hore wa ja wa thola di nkene like kale di nkene ja ke a thola wena o tla bonna hore ish matsale media ke thola bona ka ba media o ipost utlwela bana ba bang bohloko okay media ka e katla wena o ka e hana o bona hore ba tla go rona banyana ba nga ba o fa bona hore o tlile ka plan o sida o tlo ntshella hore something is up ai emana e teng ntho mfetho keng khohloko keng khohloko sure e teng condom mara no kene ke nna te o poster sex tape ele mara sentle sure wa tsa ke mane ke shaila le nna mona ke yola nda mina ngwana no go tile ntho tse pa mo life ka ole let's why ke ha o ploma jozi strip smart sibale mo go tile ntho tse pa ngwana o ka so let's why nna le na ga tisala o etsa so and so le hlokantse ke ne re kenye bana tsa o pola mfana mme ne re qabana too much ne re qabana khutlelana o kile a nchakela for ma 1 2 ne ke ploma ke diwana ke mo re tisala mo re sha 6 pino baby ngifuna ukuzibona ukuthi ninjani lena wa dumela a ga beda ga ka poster i1 mfana boma 5 minutes ka intsha ku store go batho ba itshwara 35 minutes oh yo sibale fast and ke delete le nna fast ya fitla ko bona fast ba shapile di recording di wa twate screen record ai wena ya trenda jwang so like ke mamotho advice mo philo like o face such things ka bo o trenda ka sex tape eng batho ba bua ka wena ke mamotho le go like o hleza o tshwere site na go mfana etsa so a tsa bua ba re mfana hai so right advice ba tsa nna khotsele o di khodisitse ke lo le ba bantshwa tsamaneng sa le yotse and batho ba ba khodisa ke maudi ba bang ba di keya ke ke bua va so nna vele ke tisitswa ntsola ka ba out ntsola ka ba out ka ipona hore ke nna mfana motho one time o ga buto ringang le nna hayo sibale let's why maybe fandag ke le so ka ba nna ke a ikhopula ke a itwetsa mfetho yi ho gone no o sa hlotse o dlalla ka imasaiteng a Soweto so le like so le ka la dikemo o sa le ka ibo phiri ka isha maybe nka re ke taba ya ngwana maybe ende ka mo lena ke batla tšhelete mfana ka se dule ke zola hai ka se dule wada ntse that's why mfetho lena ke batla ipona re ntle ke iketsetsa eng mo life eng ntse mfana ntse ke latellana le ditšhomi mfana di etsetse next wa tla o nyiwa ka ke ma tla o tshetsang go bona so ke motho go tshwara ka o tsamaya ka dipampers wa ntse tse jwalo sibale so like fine so batho ba tla o buka oh ba text mfana le nna ke motho re number le number la peo ba fetsa le batla mbuka le mthola la ba bona ba ka no wena o fitla patse mo deliver eng like how like o tlisa nga o fitla patse no ba se o gana o tlisa ntwa wena o fitla gore ke ntse ba ga o fitlile sentle le tlo thola ntse so patseng ya o ba ke tshore ba tsana dipating fana ba nchaza ka eng a ke fitlhane like ba nketsetsa ditho tsa ka di be simple ba tseba ke rata maika so like ba ntlisetsa maike ba ntlisetsa le botlolo la ka di ice obvious ke number last like ba o qina pating ke rata o fitla like late pating mantshwa ba o qina obvious all eyes on you so ke kitsetsa bo 10 a o di batle ba tla tsetsa bo 2 1
nkare ke na le ho kena ka bo ma 10 ya 10 da 11 a ke kene ka 12 10 11 da ke akere ke a tseba hore ke nna wa ho qena ya ke a vaya sena motho wa plom So upload vele iphathing sneaks. ke a tseba ke re leng Emile never ke plom mfana nane I never ke So no ava kicking bang one man or val mamas. ke va le bo maqala na le bo maqala ba nkatileng ho bea Wa matsep. sure ke ba tshepa Wa tswa ka dula le botlolo o lo tswa ntwe tse ding. La ka dula le botlolo mo tswa ntwe tse ding. wa tseba nqhasetsang maybe ba tla shapa maybe ditlasenyana tse dithuba di bona ke ba dumele hore ba nwa ntho Oh ba be busy to that level. ha Cause ka ba ba busy ba busy. ba bo se go fedile so like ke na le ho vala bona ha ke bona go kika e serious maybe na le like studio sa ka ke diwa no ntho tse jwa ke va le mama ntho tse jwa So ba change nene o tla le yone o tla le. ai Amara no bua di ba re mpana no kono ne serious no. no ke gone mara ke ntse ka gale No gone. So ke ntse inspire go shine I get it so. shempe ke shebe Mapena. and ba tseba mena gale ke o isha mona o ba le diding le re ke be le night ka bona bela ra mano ke ne vele ke sena next ke sa inqanyo le night mantho ne ke sa inkele hlong So ra ke na o inspire ke. Sure ha ile mona e nqhasetsa ka hore tumme e so hlaile le go TV tumme ka social media fela e so hlaile go TV O ne se itse ba ke TV. mona le mona seba mona ne ke phapela ke sa apare nae ke mona So wena o mtsibile before ba famous. na so tumi Yeah, to that point mara na santsana le teng. Sure ba kile ba nhlatsetsa ka ene ba beya snap sa ka ba beya le ena ba re shebe shit le shebe sheba wa bona no se ba morata no se ba mphapela o ka se tjho ke nna le ba nkodla le shebe le wena ke morata ka teng so mfana yena o ntse o re apare na ke mfana ke o jwetsa no ke batla ya apara so ende ke a phanda mara na ke mfana ke yona ada ba isu beside shebe na ke yona ke mara nna ko jwetse ba re ne ke sa e bone na ke mfana mara no wena o shebile like Lukompo like I go share music okay sure yeah like Lukompo ya ka wena o tlo le shaya when time goes on or whoever ne yeah nna le kompo mfeto ne ke batla ho shaya ene ke ile ka shaya le ke nngwe so go ya Lukompo ba tsa problem ka ke mfana ke na lo bitsa ke di producer mfeto tse sa tsebeng ho spana mfana ke motse mfeto akwazi ukushaya into kanje I general kanje le kompo le a reng a wa qaba mara mfeto a o fihla da wa bona ha qaba ende ke batla ho shaya le kompo mfana so like ke a wa tshuma go ka le palama uncle palama mfana nka le palama wa bona for Manule o shebe ka le palama so artist ka reng fana for wena ranger number 1 ke shebe wa tseba go nna ke na le o mamela le kompo ke na le o mamela piano so le kompo number 1 of ama ke fa shebe mfana then piano mfana re ke bona nna mfana piano maybe gore ke tswa gore ke ba qapa na artist maybe ka ba ntse ding ra di cover mara batho ba binang fana gore bo sporano ba sa bina ka sebo etsa bona ile ke ntja ile masepa mfana ene le no ke shebile sa host le di event mfana spura straight phela spura kena fela na computer le store but also wait phela o ya ka nna spora kena o fadileng tjheleng ndane o ya ka nna mara spura da ba swabi ba utlwa flow ya tjheleng ndane monna wing ka da go spora da ile ne number 1 mara mo di piano no na ke di kene fancy se ra bina fela ha ona ke nna ka support mara le o right we name nwela spora a ile ne le ntja sure no campaign kana wa spana ore mfana ke qala ka bande last ne ke textana le yena ke bona le manana le profile ko WhatsApp like ka ke tse sa idlala lo no ne because of no asa host the event wa bona le sometimes am kentse nka ba mo mentse fela hore feature ba ke bitso la ena nje mana jwa wa tsana flop ka ke mfana ke kgone la audition event wena next why a ke tse sentle mara ke ntho ka go maisha ba e bona hore ai ya nkhuphukisa
and namfana na bafetu ba ba re cause mfana ntho tse di paolo now ke tso content ba content a ke sha ka re eng wa hana ke ntho ka bona ka like mfana bona na pelo ka bo di ba re mfakela o jwetsa ntho e ke batlang ka pelo ka kaofela ntano ko thola studio se right re spane o bona to postile neng mo le studio sa mantswe sure ke o tshengwa go London then na le studio se se sa go oh right also tholi feature ka re no like you understand I understand now wa tsaya ke patlela wa bona di artist no sibale ha di batla go recorda di record yeah no nna ke batla go recorda like Ba recorda da le da one shot and then fethu hayi nini so record next week Monday so record no unqeta matla sibale di artist and di then kena studio lyrically ya sha so and wa bona batho ba nqhaza ba kena studio ba shy ba release same time bona mona tshwantse re menyana sibale wa bona ke no ona come ba na track maybe we release tseng and ke na le tsona di track like tse le go di tswile mo ba ka search Spotify o tlo di thola ke la re za mo thola di streaming yana ke album ya Mthembuso ni itse tlo nshayisa EP a se drop ashina na itse o tlo nshayisa EP go tswa so ishaye o nkentse go album di track nyana tse bo mo 2 mantwa so ya di teng go Spotify then tse di nkili one tse jwalo fun so ke tsona challenges tse nka ngwa di face under music industry like studio what una le track mara go thusa ba tlo release ga ba tlo etsang but ka metso ke ne da ka USB a lahlile gore dipina tsa go fela USB o no registerile sambo I mean a ke tsebe next ke utlwa ba re sampra ke tsebe next ka dintho tse go pa ka ida that's why ke re ke batla motho brand wa bona mfana producer ka ba mfana sa spa yeah no wena like genre feng o itshwereng like o e batlang like hip hop piano or le comp right like o wena bona ka re like bona e tlo nsebeletsa mfana ke piano ke piano mfana le compone se ke batla o etsetsa like o batla o fita like o bua solo motho wa music ka motho fita o di genre tse kaofela like batla o kena piano kenele le comp and wa bona na le we ke mathanka teng fana ke bona ntse gore comp le tlo kenya kimi ke tshwe ke tshwetse yona bona le comp ke lona le tlo kenya kimi piano fitse go ba baya yeah piano flop is banning in banning ene go flop no motho a tseba go reng a ba ka mdlalla beat a tseba o bina sana na ke MC yeah flop like motho a pala ba beat e1 sana na ke MC and then fana nantso ngikhaza kana ke qedile ka MC until MC ya ke bona okay sharp so ka pina a ke bona ke a shaya until no na le ba bang ba tlang ba ga mina ngikwazi ukucula ka beat una le nngwe taba monna ona le fitla studio ba re sintlele na isiphathelele ga ngolwa re dithu ke challenge ke re no wena a o ngwala like processor teng e jwang like o mamela beat wa ngwana o re o ngwala pele no tla di palama di after beat ke mamela beat pele after ngwala yeah sure ke tlo kena jwang watsho no ba nka ile challenge ba ga ngola obvious o wina o kena go kopine watsho ba re ile na le mase ba banana hore ba ntshosa a ke tshowe ena o tshowe ke ngola wa ngola una difference ba utla ba re producer di re sentla o snike lapho aqala pita ke bina ke se bata no ya utla le ya o le ya gym so ba re bine yona wa pala sala ga metsi wa bona sa ngola la bithuba ga so bona ka pala mapina mfana ka bona hayi tsantse ke qhubeke motsi mfana as long as ba khetha nna wa tsantse ke qhubeke mfana ne motho wa fetso so ba fetso ba tla mo sebetsa le sentle available mara not di producer nyana tse zamang like ba fetso batho ba naneng discipline ba naneng equipment grand mic studio monitors everything e galo ba sente ke yo number tsa di teng da ba yong ba fetso if ba tla spana le ena ke yo sentle available sa zama la manula upcoming o tlo recorda ka ntse tse seo ha e sebetse jwale flop ba bona go ga ba text ba re sure because of everyone wa bona because of wa bona after video everyone o batla text sentle ke na le studio eng wa bo flop ila ba fetso a o texta e tla ka proof ya gona le mic e ska nka ntho tsa Google una le mic ba cross night am fit one thola koma cross night go gona sha 5 tracks one non stop ba fetso le fana ke tlela producer mona e release ba tlo ntwetsa ngwe fetolang le ka je sa release one thola like sticker to date it's 25 EP ya tswa so progress ka one thola mtho ba fetso se ile time ha tlametsa spanele mo se hai ba fetso ntse ga re sa undermine ba fetso
Matala, thanks for coming. Matala, yo. Ay, Ayo, konke Flo. plastic ile kana Matala. Ika yini Matala? Ke yona e? Oh my god. Matana no go tshwaretsenyana dikatibanyana bo. Mara fela o ka ikgethelanyana two ke tsa winter le panel cap nyana bo. Wena yo shankare fela o ka qofa two fela wa bona. Yeah. So ka panel cap Le store straight malume. Mina khale ba batla hore ka pare store ke store se jwang. Ala ka ska mama sa una flop es lo sinkile. Senga se tla ba tjepo. Se tla ba step Wa batla. Wa batla. Then tse ga tse two. Ready mona. Ready se re mqaba. Black malume. Haina flop Matala, thanks for coming Jaka ne. No messaging Jaka to everyone. Yeah, by the of the day to everyone. Like everyone who follow hanga fana bona ga sentle ba fetse sentle ke boza. I'm fine. The message ke dithola ne tsa go sentle. Fele ke nano bona fele that time na go rantwana Gopman ka o tlala eng yeah, and di pa mfana o tshela ga go like a ke na ntho ya hore ke poste batho ba ba bonang ka re no weeketsang ngono o bona ka go pick batho le bona ba not everyone will hate one to ya marai nna ke ba leboga fele o re ngwanncane fele a se ntho e pa le nna ke mncane mara tsebe hore a ke sa rabi di message fele nathi sine sinte sezenza busy ya mthot akusokuthi ignore mfanele nyenze something ngezizitsha kithi yangithola clean angeke libele ngithi tot ngitextana nawo ngiyazi uyangithanda kodwa man relax limithanyana ngoba lena ki busy njengoba na ubusy ngithatha ukuthi mina ngihleli nje nami ngifuna imali njengoba na ubhekele video manje ubusy yangithina ubusy so nibe patient bafethu ningatext usenhle for into ezingekho like stick to the point mawufuna for something straight to the point ukuthi mfethu ngifuna into sona and ke ucheck rand nafika hayi anamata ngayifakaze yo so anaka ucheck rand mfana akina khona ni babang ba textile ka se ba bua ka mabitso ba textile mara kwena wa bona no number 2 lo go textile wa responda le ntshwa rona wa deliver bro ka manje ka la nna fela ke batla mo nka se mona mfethu re gotse as bana ga tsa ba life e jwang mona wa ntshwa nka se utlholela etsa so no ba ipona ba le big and sheba ka se ane a buenda ba go re ka se mabitso ka mabitso re ke mang le mang like ba fethu like re ba tlametse re phedisana like mfethu re ba tshwara phedisana a so hla TV mara so go qhomela like nana nje mfethu go tabela phone so batla o no menyana no nna ke go sentlofe di viewers ka verse nyana ko shela piti e ba febes mkhoti ke taqala gae ke ba fefeng ke mo fefeng ke mfe pite feng fan ish ba fit wa tsa ke le skofela a tso di ba copyright C50 ona nkule o ba se nkuli to ba copyright a tse poster e shito khawa sure ka connect sa disconnectile ka disconnectile Santsa le like ile re khupise mos in ila dile mfana da thanks for coming fana yo na flow bra ke ego ngicela utime tosho zamo request la address teng go tlela TK mos yo obisiphila ngasameke teni elwena mona ngipayisi 2015 bro ke tla change hona flop 2015 ya then no request address teng da eba fetuna na mona akiche lene kaula ya kabana mina ngisitsheli mina funi kaula kollega go tswe after e bro ba bang bana lo qhoma tseba o lapile ma go tshaba go lapile akasibu tsabona ne lampa yao o ka ba ka verse re kwale then re shebetse le tsa dijo tse ba fethu le swa one fela bro bese wa ikena va fit awuzwe izwe noma ekhambela kahle mara utla ito kena after yakho phola wanzona
No, ke bina ke shebile kwa. Yeah, a o shebe hip hop. Wa mara ba fetsa. Hayi Eh, in. Like uyakhona ukugibela naye athi ayifake icala lento uzoyifaka Oh yancane. Yabo Thabi zwakala. Zwakala. Sure. ukufe city bro. Awukankali mic. Bafethu basazoguqa bathunike bajulike banamanga sebazwile futhi sayiphinda lento le ndaba mnandi bafethu. You know who it is bafethu simnandi omnandi. I know. So, Awena uphojiste intwana mama Lona DJ Leso. Ivan. Asasibana uzuma Pothusa di jwalo. Pothusa di Siyazibalekela sure. Ebathi asap ekanja uthanda kanja ebathi ukanja uthanda kanja so sanikelana noma like siyaphana noma akho ukuthi wena umbreakela izina sekutla iqhubeka. okay akusi debate angithi Net. okay Ukasiluki. ngikasiluki okay right ekanjani bafethu ngithi uthanda kanjani ekanja ngithi uthanda kanjani ighost enangompe ighost enangompe uzangithini engithi kuba izolo lenephuphu abesijaba ngathi sijaba kwamalast umuntu ngabelise bambiza usayipeni athi ubheke sizigcina today ngithi cela ukuba flexible ukuba late ngithi ngicela ukuba flexible ukuba late Siphethe bontwana yabona sijeke mwansi Facebook everybody tona ke lipoda senipidia tu bathungana ki press wagi asibagene ngithulake javu thulula sule Hayibo. suba suke yozukushaya bothu Hayibo. Ikwasipisa magu Thi basazoguqa bathunike bajuluki ebanamanga sebazwile futhi siphinda futhi isiphithi creativity nangumgaga engane nini sekubhizi sekulithi babheke muba sebazwile mphethe inkinga aphethe ghost ithi asa ngikaji awungasabi njani sayaqhubeka sayenza lento ngasabi ishu babithi elisile mara elisile dale ngibata ngishaya manje okay Ay let's kontwana ka ngfa something ka sujetse maka let's konekena kontwana ka konekena konekena wa yuthi a re kwala shuma asana ta le mutlile sentle bafethu le mutlile sentle kena mtho ka time kana ko bafethu ba shita try ka wena Cheka ngwana ko fry bafethu bathi bafethu every ghost for himself lost for us all bafethu ngasabi bafethu siniphethe bafethu nazi bafethu stay tuned ngicela bafethu subscribe amanikhona ni share amanikhona ni comment amanikhona bafethu uye lo muntu bafethu yakhona bafethu akisafeva loya sale utswa singelo nminyele safeva bona batho ba bafethu etsa ka lerato bafethu ga se etsang ka hatred bafethu ka lerata kaofela bafethu ba kwala la tseba bafethu ke ka lerato shu